Cześć, tym razem gramy w spory i robię... Może sami się domyślicie, co robię. Pewnie wiedzieliście chyba, że robię stwora. Ale nie tego głupiego, tego. Fajnie. W ostatnim odcinku on był, ale już go nie ma. Mocny z tego względu, z tego oraz z tego. Ale ja robię nowego. Pamiętacie trawiaka? Głupie ciało. Inne. O, nie to. Inne. O, to. Tylko trzeba je doskonale przerobić. Tak jak trzeba. Tak. To wszystko nie, jednak inne. O, to może być. Dobrze jest. I teraz... taki bubr jakiś. No taki spoko całkiem będzie. Biorę śmieszne i straszne i które oko? To. Nie, słabe. Ja bardziej lubię to. Muszę je dokładnie nakierować, tak jak ma. Fajne. Okej. Tam. Herobrine. Nie, to nie są śmieszne i straszne. Lepiej użyć tradycyjnych. Teraz chwytaki. Oto. Nie. To będzie słabe. Nie, inaczej. To bierzemy tak. A teraz stopy. A tam jakieś stopy, które wyglądają jak... te. Mam pomysł, lepszy jeszcze. Nie, to będzie lepiej. Mam jeszcze inny pomysł. Coś z... O, to. Mniejsze i takie. Teraz ataki nie. Ma być ładny potwór, nie brzydki od ataków. Co to jeszcze? Już wiem co. Nie ma tyle, da się do tego tak podłużyć, co nie? Nie nada się. Co się może nadać? Nie, tutaj nic takiego nie będzie fajnego. Jeśli już tu... A tu? To znowu takie coś. No słabo, powinni zrobić jeszcze jedno. Jeszcze jeden rodzaj.
W oczach nie ma czegoś takiego fajnego. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie. Tutaj tym bardziej nie. A może bym tak modyfikował kolec w ten sposób. Taki kolec. O, i teraz tak. No i już jakoś się ulepszyło. Może tak być. Teraz kolor. To. Ładny stworek. Próba generalna. Kurczę, no. Nie, głupie. To jest całkiem niezłe. Brawo! Bobur. Fajny jest całkiem, ale potem będzie straszny. Przerobię go na takiego strasznego otwora, że normalnie od razu do tego przechodzi. Pam, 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 trollolol. Tak wyglądają wszystkie trolle. Okulary przeciwsłoneczne. Tadan. O, teraz od góry to żeby mógł się zaprzyjaźnić jakoś przyzwoicie, a nie tak żalowo. O, a to chyba nawet jest hełm. Nie, to nie jest hełm. To jest hełm dopiero. Zrobię go z całego w zbroi. O, a co to ma być? Hihi. Niezłe. O tak, tak jest dobrze. Teraz jest okej. To zbroję mu dam. Nie aż tak. O tak. A teraz tu. Tak. Tak. A to znaczy na ręce. A dalej ataki. Dobra, teraz to. Nie, jeszcze lepszy pomysł. Nagłe wejście pomysłów. Będzie włosiasty. Nie jest już taki słodki jak wtedy. I tak. Ulepszyć. Nawet trzyma. Okej, a teraz po drugie tak zrobić, żeby było oki. O, jest okej. Bobur. A tymczasem to już koniec filmiku. Siema.
O, jeszcze zdjęcie.